Jam labun ngut Ibril harga udras. Pati ada dispos hak tu baju kita. Di nanti mas nak untuk ngilawan sepeda jongka motfam. Pat kaba so si bani hu ipi ba Ibril kita ngilah jam mana plan. Pat mentaruh ngilah jam biang sahne posan boy. Di Basusi ko mga omi kalong ba napren kini ki drugs addict dan kita drugs user kita penangkam drugs kemet jongki arngut abeng jongki kaya yo punya HIV di habangi pai din chipini ki por gladap yang negaji pun drugs jongki nasuban ong bakani gadesha kita smart bajar jari kita betul jongki na silent invasion ye kabag kini ki bril ki bombe ki do Islam jongki itmu pan penyap no iki kun samla lengba uni drugs paling ngeren unta perpat kini kiba di drugs lani kiba penangkam drugs abangi keli nang no pio yo nu judi kitho bet paro deina lu sorbe bat nang teina po tham khamato dikini dika answer ka baki juba kiba kem nang ner mendan sipang ki omang yo drugs nang teina po yo mau long tham khamato te kiba kem hagi di sini ada petunjuk itu ya kejo hi ka answer ni kejuba te kani ngai ki ba kadai ka ma ba ko begini ki poimer poi hap lan ki mender ki sutho pagan ya khuni ke jai pendreu jangi ling ba ka fiscal strength lan ki jikun format kilomla te kini akong no ki pentron no ke jai pendreu jangi dah ka ba ki khot samla ki bom semua boy perkat ki ngop no ling ba gajing IA nung ko drugs iturwa free nung ko drugs batala yo free sasang kerni batala kerni sasang bat ya kalau pun iti ye mai pa na ying asam kata kalau ka ling ba gajing yo so jungi ling ba gajing pa joki dan ring jungi kila dan thun dan ti kila no sayen yaki kun kiti jongi ki no ya ki kemi ki pa bat ko mo so na ha jingkren ho jongi ha bangi kali na ki om duna spa ngut kil ba shua shong bat ya madan ha yo ha kila poi sa no yo ha de nga kum no ilang jong ka kenhon nga shu apil la nga tempat tak basuret ya ki samla jong ajak penreu jongi lada PE ialah kajong gamet PE jika long renyang PE jika yang kesem soba se wat nom syangop hat de kiti pencoy lane ha kata kiti terwa jongno ki bobon ning jong ki ong bangingop nang bagi parlang ngingop ning bang tol jindi dari balai thu ngingop drugs all ning ba u secret te podok anu ki kata kom ka mixture lane kata kiti klek kajong ki hal tu secret tidak nak pening jongki ki bangop lembat ki jui sungai jingdi ki balak re hapo jingdi pentingan penjatan tinggal kentu keempat sisir ya kabrin nyu terprokowe HIV ni suhu katung ke jingi thuk jingdi export kalong ba uspret ling ba new syringe ladaki use you syringe kabamot ba lat kina ba utu ba use lami tu sidai plus brand tunu HIV mendang tu menyetip ba baksnam tu uni mendang himla batik ukur utulan uhap lada kesam meju kami di kinong irang lada haka pompoi perkat ba atau mengklihi try ke HIV kan pur so tu so ha ko ki kun samla ka jingpang HIV ka jingpang AIDS ka apik ni lada kinang ni drugs kan namdai tang sat ipi tang mapidi tumtul ni namdai tang penhon ipi bu ladi drugs ndai kenal kanan ka apot ya ka bangilai semua bagi kita ginong pang HIV ni pang AIDS mo hap ka do nak bet ka jong ni semua hak ya lailung mai wa ni rai mau dia ya ka ni ka jadi di ka pen tron ni ka jadi terkemalong mentang segi kinong de gidon mana ko kendai la angkai ngiyo ya kendai la kendai
kita kadai dekat. Nang ni na po Ajmeran to. Na Ajmeran kemudian Ajmeran ringi lalik. So what yung ulo ban na po amot kan. Nang tu ni yo wave kan. But wave pasti. Idon lang but kambun hingi yo na po kan. Jadi kita tahu seorang bang kini kata kebangi ni hapan kudet real. Ban penop ya kudet real jongi kini kan. Tiele ban penrong yo drop. Kaman nak kenong drop jongi kudet real jongi. Nak kini lain ngot kamu angot di barla uwe di pasti.